Hov ces ib ce kwv tham kwv tham maiv li xwb ne. Neb ntsib pes tsawg zaus nkaus ne? Ob zaug ne. Neb zaum mus tom liaj neb ua tsawg tiag? Nim ua. Mus tod nkauj nraug mus tod tsis ua? Nim ua. Wb mus ces kuv tias mus tsev, nws hais kuv ces kuv tias, twb tias ua nkauj muam nraug nus no ces tsis ua tsi no, wb cia li luag luag nws luag luag kuv ces, ces ub kuv hais ntawd mas nws ngaim kuv kawg li na, nws wb cia rov los ne. Qhia ntxiv mas. Yog tsis tas no xwb, tas tiag tiag no, dab laug twb nyob no ne, twb qhia tag tag no, tsis ob zaug no ntag cas. Ces koj cia ngaim no peb yeej mus ua ke no nkawd ne. Es kuv tias, qhia saib koj hu nws tuaj ntawm foob no pes tsawg zaus? Tsis tuaj na, yeej tsis hu nws tuaj zaum no li na. Nws tias nej nyob twg, kuv tias peb nyob nram qab tsawm. Tias nyob qab tsawm twg, kuv tias nyob nram qab tsawm. Nws tias nws nyob, peb nyob twg, tias peb nyob lub tsev uas npa. Qhia ntawd xwb nws cas pab thiab nws yeej tsis tau tuaj ntawm no ib zaug. Qhia npaum no yeej yog muaj no, yog koj tias koj txaus siab yuav ces rov qab sib zam ua neej mus ib leeg txawj xyuas ib zaug. Yog koj tias yog tij nrog lawv ua tsawg tes na, no koj tsis yuav no ces cia li tias tsis mus si nws ua tiag na. Pom xeeb mus ua si tsis ua. Ho, ruam tiag. Es yus tsis kam lawv nim ua los yus ntag. Tsis kam koj mus dab tsi puag tod lawm? Es tsuas yog xav mus ua si mas, mus saib tom tej yog paj teeb yog tag yus mus mas. Es tod muaj paj teeb. Es yog yus mus tod ces saib tej teeb tim tej tus kev puag tim tej ub ne. Es kuv qhia qhia nws tias hnub peb niag oo twb tuaj, peb twb tuaj txog ntawm no thiab, nws tias hnub nws mus num, tsuas tham ntawd xwb ne. Qhia saib neb ua tsawg tes na. Qhia os. Koj yuav cia kom koj lub pob ntseg koj lag mus koj thiaj qhia los? Qhia saib neb ua tsawg tes na. Ib zaug los mas. Ua twg li? Es tsis tib zaug mus ua ke hov ntag, yog mus ua twg li no. Es neb ua sawv ntsuj tod los? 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 Tsis ua sawv ntsuj na, tsis tib zaug niam mus cas ib zaug tsuas ntsib nram choj ntag, ib zaug tib zaug nkaus mas. Zaum nrad neb ua, zaum nrad nim ua cas mus txog sib sib tham pem ntawd ces los kom mus haus dej tom npawg hu tsis kam ces los ne. Ib zaug zaus twg ha? Es tsis ob zaug nkaus yog na, ib zaug mus ntsib nram choj, ib zaug mus tod ntag yog na. Nws hu maiv tuaj mus si kuv tsis kam ne, kuv tias kuv tsis mus lawm, muaj txiv tsis mus lawm no nkaus ne. Yeej tham tham kuv tias tsis mus lawm, muaj txiv ces tsis tham lawm no kuv yeej hais li ne. Ces yeej tham maiv tham maiv los tav no nkaus ntag, ib tuag no ntag ne. Es wb yeej mus ua nkag ua ke no. Es tod neb mus ua sawv ntsuj xwb tom tsob ntoo tom hnub peb mus tom cov liaj tod. Ces mus tom cov liaj tod nkaus ntag, tib yog mus tib zaug hov ntag ne, tib zaug ntsib nram choj no kom mus haus dej tod, yog dab laug nyob tod tsis mus, tsuas yog pom nws paub nws tias nws nyob nrad hab no ces peb paub ces peb twb nyob pem no, sawv daws nyob sib ze tab sis tsis paub tsom xwb no. Tham peb los no ntawm choj ces los tib zaug hov mus tib zaug hov ne. Tib zaug ntag. Ua ib zaug nkaus xwb. Es yog koj txaus siab yuav los yuav, koj tias kuv liam dhau koj tsis yuav no los sis kav liam. Es twb yog txom txom nyem, twb tsis ua cas, twb ib zaug no twb hais nws tias yuam kev lawm, ib sij huam txhaum nws, twb thov nws, nws tsis kam, nws kom qhia kom tag tag rau. Txaus zam txim ne, zam tsis txaus ces tso los nyias mus nyias ne. Twb kom koj qhia koj sib zais luaj ne. Es thaum no kuv twb qhia koj twb kuaj tib si koj ne. Twb kom dab laug nkawd los no tib si mam li twb zoo xav mam qhia rau koj ne. Qhia saib nej ua tsawg teg no na, ntsib pes tsawg zaus no na. Es ntsib ob zaug twb tias ib zaug tsis ua ib zaug ua no ne. Ib zaug tib zaug mus tom liaj ua ne. Zaug ntsib nram kev na, nws kom mus haus dej tom npawg hu nws tus tsauv no ne. Es koj puas paub tias koj muaj txiv los? Los? Paub. tau mas yeej tsis mus txhaum. Koj paub tias koj muaj txiv no thiab los? Muaj, yeej mus txhaum los. Es koj tsis nco koj, kuv tuag los kuv tseem nyob na. Kuv tseem nyob mas tab sis kuv txhaum lawm. Es koj yuav qhia ces qhia kom tag tag xwb, koj qhia tsis tag hmo no kuv hais koj, koj yeej pom dab tseeb tseeb xwb ntag ho kuv tsis yog dag koj los. Los? Zaum ntawd hab zaum twg na? Ces koj nrug koj mus coj nws tuaj tso mam hais mog. Es kuv twb kuv tsuas nco los hov xwb mog. Yog koj tsis txaus siab koj nrug coj nws tuaj mam hais mog. Yog li ntawd kaj ntug koj puas kam ntsia tus Hmoob no rov qab mus tom liaj rau kuv mus ntes na? Koj xav ntes es mus. Koj kam thiab? Kam. Saib ua pes tsawg zaug ces qhia no na, koj yuav cia kuv ua nws koj hniav lov tus puav rau los? Ces koj kuv koj rau kuv no, koj twb yuav ntes ces ntes kiag los mam li hais los mog. Tsis tau tas na, kuv hais koj na, yog koj tsis qhia yeej tsis tas ib zaug li na.